broke a years-long siege on the city of Kadugli on Tuesday. That could potentially give tens of thousands of people a reprieve from famine and may also signal a shift in the war's momentum. In Tina and in all other places. The army will reach them. The armed forces will reach them. The armed forces are backed by the Sudanese people and by every believer because the Sudanese have a cause. They are defending their survival and existence. They are defending their right to protect themselves and their country. A visit that comes against the backdrop of a lot of tensions, but also that's been in the work for some time. And in the past few years, I would say there was a gradual improvement of relations. I think both Saudi Arabia and Turkey realize that. I think that there's a multiple development in the Sudanese in the course of the Sudanese conflict. We have been following this closely since yesterday. We spoke with several sources from the ground in South Kordofan, specifically from the units that was about to enter Kadugli, the capital of South Kordofan. They told us that they are only a couple of kilometers away from entering the city. However, كم تريوا زلهم سراوي السودان نتي كتما كادوغلي زبالنا كردفان كم زتقاطع يزنقر زلو زغا هذا عبي مايلستونن هذا ازيو اقداسي وصيتاوي سرح مخانون يزنقر زلو اجي كم نريوا زلنا. The Sudanese army said it broke a years-long siege on the city of Kadugli on Tuesday. That could potentially give tens of thousands of people a reprieve from famine and may also signal a shift in the war's momentum. The conflict between the Sudanese army and the paramilitary Rapid Support Forces, or RSF, broke out in April. ስለዚህ እንታይና ንርዘ ለና ሰራዊት ናይ ሱዳን ነቲ ንነዊሕ ዓመታት ንኽልተ ዓመት ልዕሊውን ክቋፀሮ ዘይከኣለ ዝነበረ ከተማ ናይ ርእሲ ከተማ ናይቲ ኮርዶፋን ዝበሃል ሳውስ ኮርዶፋን ይመስለኒ ናቱ ርእሲ ከተማ ክቋፀር ኪልሎ እዚ ድማ ዓብዪ ኣገዳሲ ዝኾነ ለውጥን ዓወትን እዩ። ሰራዊት ናይ ሱዳን ድማ ዘለዎ ሞራላዊ ምንቅስቃሳት ናይ ብሓቂ ብቕልጡፍ ኣብ ዝኸደሉ ዘሎ ተስፋ ዝህብ ኩነታት ሰራዊት ሱዳን ተፈጢሩሉ ኣሎ። እዚ ድማ ከም ትሪእዎ ዘለኹም ጀነራል አልቡርሃን ነቲ ኩነታት እቲ ብኩሉ መንገዲ ዝገልጽ ዘሎ ነዚ ሰራዊት ናይ ሱዳን ብእንግሊሽ ቀይሮማ ነይሮም ነዛ ዘረባ እስከ እንተረኺበያ ከሪአኩም ብሓቂ ኣገዳሲ ዘረባ ተዛሪቡ ነይሩ ኣብዚ እስከ ንስማዓይ ኣብዚ In Jenaina, in Tina and in all other places. The army will reach them. The armed forces will reach them. The armed forces are backed by the Sudanese people and by every believer because the Sudanese have a cause. They are defending their survival and existence. They are defending their right to protect themselves and their country. كم تريوا لهم سراويتنا السودان مسؤولون نناصنتون نخبرتون نلولاونتون يزق على زلو سلازي اتقال سناتو حيال زخونه مسرتن علامان زلو سلازي زخونه نعلاما زق على دما غزي كوسد يخلنبر نكعوت زلو تخلو كل غزي علي غزي حتى يكون زغل سلازي نقدس علاما سلازي على زلو كعوت نريا لنا اتي ار اس اف فصيمو زبال زلو غبنا دما مجلس يركبونيو حدا فلوي لو قب نروي اتيو ابت كنتات زرايو اب علم زي الرز لو ويم زي تزربلو سقاين شجرن كم زغاطمه يزغلص كاب افقون سمعينا اتي ابزي امارات دعم سرع كوينات غبر زلا ويز غبرتو ناي بحقي اتحساسبن زحزن كناتات مخانو يزنغر زلو head of the Norwegian Refugee Council. And I must say I'm shaken to the core because what I saw was massive unchecked suffering and a complete lack of the international community in responding commensurate to this, which is the biggest and worst conflict zone and the largest starvation crisis. ስለዚህ ናይ ብሓቂ እቲ ዝኸፈ ምዃኑ ዝንገር ሽግርን ስቃይን ከም ዝረኣየ ዝነግር ዘሎ ናይ ብሓቂ ኣዝዩ ከም ዝሓዘነን ብኡ ደረጃ ትመጠን ናይቲ ጥሜት ይኹን ስቃይ ይኹን ኣብዚ ቦታ እዚ ኣብዚ ግፍዒ ኣብዚ ሱዳን ዘጋጥም ዘሎ ብደረጃ ዓለም ክንዱ ዝኣክል ንሱ ዝመጣጠን ኣፍልጦ ዝረኸበ ይኮነን ይብላሉ። ስለዚ ናይ ብሓቂ ዓብይ ድራማ ዝግበር ከም ዘሎን ኩሉ እዚ ዝግበር ዘሎ ድማ ብመን ተገይሩ እንተሪኢልኩም again ብናይ ኢማራት ሽፋን ዝተገበረ እዩ። ስለምንታይ ለንቀነ እዚ ዓወታት ናይ ሰራዊት ሱዳን ንሪኦ ፀናሕና እዚ ዓወታት እዚ
نيماراتن عمسرين أطبق سلزعزنهم ميديانا إمارات تايك كبر فتين الله كلتا جيم إمارات كلتا تصوتها كتصوت جميرة كم زلايز نقر عادة تصوتها خم تري وزلهم قلتوف زخون الشمقلنا كهلو خم زلو يمزارب زلو سدي نتو أكايدا نتوم سلزريو زلو نمس إمارات زتحاز BAI generated profiles نا AI general bots اللهم بزح اللهم كلاتهم دما سلزلهم سب زلهم دما سليم كلاتهم حد عينت ملقتهم زي محلال في زلو زي محلال في زلو ملقت دما تايزبل قلت في زخونه بوليتيكاوي معلبيك قبر له بوت هدراو كنت هترايك فتح زخل هيكونن اذا كم حجي كل جزء تقاموا اليوم نسهم كسعر خلو كم زي عينت this war doesn't just need a change in control needs a comprehensive political solution اذا زنبر كان يركع ፖለቲካዊ መዕለቢ ክግበረሉ ክኽእል ኣለዎ ዝብል ዘረባ ብብጽሒ ወጽ ኣሎ ኩሉ ግዜ ክሳዕሩ ከለው ዝጥቀምሉ ታክቲክ ምዃኑ እዩ ካልእ ንሱዳናውያን በቲ ሓደ ከም ዝደምዩን ከም ዝሳቀዩን ክገብርዎም ከለው ብግምጣሉ ድማ እንታይ ይገብርለው ናይ ብሓቂ ዘገርም ኩነታት ኢና ንርኢ ዘለና ብግምጣሉ ድማ ኣብ ኣሜሪካ ኣብ ዋሽንግተን ዲሲ ሓደ ፋንድሬዘር ገይሮም ንረድኤት ንሱዳን ንምድሓን ተባሂሉ ከም ትሪእዎ ዘለኹም UAE pledges 500 ሚሊዮን السودان humanitarian aid سبعوي حجز السودان إلهم أو حدا سومن هذا فاندريزر أتصويعهم نالكم كلاتهم تمنى أفريقيا ناي ستيت ديبارتمنت كومونت ناي سينيور أدفايزر ناي أفريقيا ناي هجرات عربن مسات بلوس مسيمارات ركب زلو زبال نخلاتهم كمرمانتنا UN ني humanitarian aid زلو زتهم فليتشر زبال نخلهم عديمهم 500 مليون كان هبينا إلهم الله بحثير جزيز جبر ويو سلزي زجنزة بزي كما يجركا نتت جبر زلا جبنن سقاين بجنزب جركا تحسبه aid washing بحال برد ايد الكا تحسبه تفتن شمكا course politically. Well, first, thank you very much for having me. I very much agree with what was said earlier. I would say that this is a visit that comes against the backdrop of a lot of tensions, but also that's been in the work for some time. And in the past few years, I would say there was a gradual improvement of relations. I think both Saudi Arabia and Turkey realize that. I think there's a multipolarization of the world order that's taking place, and I think they're better off working with each other. ስለዚህ ከም ድሪዮ ዘለና እዚ ውድእ ዝርከብ እዚ ኣዝዩ ኣገዳሲ ከም ምዃኑ መጠን ንነዊሕ እዋን ክስራሓሉ ዝነበረ ምስ ሕጂ ዘሎ ኩነታት ድማ ኣብዚ ሰለጠ መንገዲ ንክሰልጥ ተገይሩ እምበር ንነዊሕ እዋን ክስራሓሉ ዝፀንሐን ኣብ ንክልትየን ሃገራት ድማ ምስ ሓድሽ መድረክ ናይ ዓለምና ኣዝዩ ኣገዳሲ ከም ምዃኑ እዩ ዝነግር ዘሎ ስለዚ ስዑድያ እታ ኤርትራ ብርግዝ ኣብ ቆላሕታ ናይ ስዑድያ ዘላ ምዃናን ስዑድያ ፕሬዚደንት ኢሳያስ ገልጻ ከሎ ኣብዚ ዞባና ዝለዓለ ፅልዋ ክፃወት ዘለዋ እያ ምክንያቱ ቀይ ባሕሪ ክንዛረብ ከለና ዝዓበየ ክፋል ናይ ቀይ ባሕሪ እትቋፀርን ኣብዚ ሪጅን እዚ ድማ ዶናልድ ትራምፕ ዝዓበየ ወታደራዊ ክዳን ይብዋ ዘለና ኔቶ ሜምበር ይልዋ ዘሎ ስለዚ ነዚ ከባቢ ናይ ቀይ ባሕሪ ኣብ ትሕቲ ኣሜሪካ ዝለዓለ ስልጣን ተዋሂብዋ ዘሎ ምዃኑ ኢና ሪኢና ዘለና ስለዚ ኤርትራ ምስ ስዑድያን ምስ ግብፅን ፅቡቅ ዝምድና ስለ ዘለና እዚ ንሪኦ ዘለና ምንቅስቃሳት نيرترا زربحيو لعلى إيرترا زيادة إيرترا نفسها زخالة هجر سلسلة زخانة ني السودان زيادة زربح كونتاتيو من الصوماليا زربح مخانو درو مجلس وسيلة ني أبزي قد عايز كلت يوم ترقيبهم حنت مجلسي كم ذهبوا زجلس حبيري تاريخ اللغة السودما إسرائيل نسومالي لاندو ذهبوا تافلتو بترير كلت يوم وجنان كم زنت أقوى دقيمهم حبراوي مجلس أبزو سولو نتينا سومالي لاند أفلتو إسرائيل ذهبوا كم زنت أقوى أب كل تينا يزوباو كنا تدمع بحبار كسرع مهنيات أب قد عينا تركي عبس الوالوا سعودية دما أبتجيم حجمور أب كلام منير واحد يقوم يزل على كتصاوت تخلن مش سومال دمانة سكيورتي ديل كتجبر كم تخلون ينزل جارس لازلو أبزو قد عايزي كلتيهم وجناتون بقرب أكثر حكم زخانو يمزن جروز اللو سلزي أبغداينا الصومال أبغداينا السودان كلتيهم حيلتات بقرب سلك صرح زغلو لزين هجرازياتن عبي حجز عبي دفئت كفترة لنزخ المخاني يمزن جروز اللو again السودان أزيو أقداسي مدرخ أبزلات اللجزء سراويتنا السودان دما مومنتم ويون ناي دفئت منفس أبزلو جزء نزيز اللو معبالتات تقيمهم نقدمين تحرقيدهم سبوغ زغنو وصيد كما تسخليو إيرترا دما نزيز اللو كونتات ناب ناي سكيرو تساقم سلزي بلا إيرترا بدهوتات اللوا شقر اللوا تساقم اللوا بدهوتات كاب دقا خمس زغل اللوا وشتاو تساقم قل سلزي بلا إيرترا نزو كونتات زي ويو نزي تفتيرو زلو مدرخ
نسا أمنتاي كتقوم ليه زمرتاني ناب ቁጠባዊ መድረክ ክትቅይሮ ስለዚህ ምስካሎት ሃገራት ሽርክነት ናይ ቁጠባ ዝያዳ ድማ ኣብ ውሽጣዊ ኩነታት ኣተኪራ ነቲ ዘሎ ኩነታት ካልኦት ሓይልታት ናትዮም ሱዳን ምሕጋዝ እዩ ንሶማልያ ምርግጋድ እዩ ንቀይሕ ባሕሪ ኣብ ምባል ድዩ ጽቡቅ ዝኾነ ሽርክነታት ኣብ ዝግበረሉ ዘሎ ስዑድያ ወላ ንብልጽግና እውን ዓዲማቶ ስለዝነበረት ኣከምዚ መድረክ እዚ ሕጂ ኣብ ዝሓለፈ ቪድዮ ናተይ እውን ኣብ ካልእ ቪድዮ ናተይ ገሊጽ ዝነበርኩ ስዑድያ ንብልጽግና ሚኒስትር ምክያት ወፃኢ ናቶም ናብ ስዑድያ ዓዲማቶ ይራኣይልና ነርና ስለዚህ እቲ ዕድመትን ምንታይ ንሕሪልካዮም ምዝ ሕጂ ንሪዮ ዘለና ምውድዳን ናይ ግብፅ ንበሎ ናይ ስዑድያ በሎ ናይ ቱርክ በሎ ከምኡ ቀጠር ሚኒስትር ምክልኻል ናይ ስዑድያ ቀጥታ ንቀጠር ከይድኹም ዘሎ ዝገልጽ ሓበሬታ ኣሎ ስለዚ ሓያል ዝኾነ ቅልጡፍ ዲፕሎማሲ ኣብ ዝግበረሉ ዘሎ ኢማራት እናተነፀለት ትኸይዳላ ኢማራት ድማ ኣብ ቀርኒ ኣፍሪካ እቲ እንኮ እግሪ ዘለዋ ኣብ ኢትዮጵያ እዩ ስለዚ ንኢትዮጵያ ቱርክ ዓብፅልዋ ኣለዎ ስዑድያ ዓብፅልዋ ኣለዎ ካልኦት ሓይልታት ቀጠር ዓብፅልዋ ኣለዎ ስለዚ ናይዚኦም ኩሎም ሓይልታት ድማ ነቲ ናይ ኢማራት ቻሌንጅ ክገብርዎ ይኽእሉ እዮም ብቁጠባ ይኹን ብካልእ ኣገይን ብልፅግና ምርጫታት ናቱ ወላ እውን ናብ ኤርትራ ክገብሮ ዝኽእል ልዑል ጥንቃቐ ክገብር ከም ዘለዎ በዚ እውን ትክትግምገም ትኽእል ስለዚ ንሕና ነዚ ኩነታት እዚ ኣቃሊልና ክንሪኦ ኣይንኽእልን ኢና ካልእ ሓንቲ ባዕሎም ብልፅግና ዝብልዋ ዘሎ ስምዑ Egypt's AU Security Council presidency signals Cairo's bid to shape African conflict agendas. Egypt's assumption of the African Union Peace and Security Council presidency this month is now procedural rotation. It places Cairo at the center of continental conflict diplomacy at a time when wars in Sudan and Somalia are redefining regional security and testing who sets Africa's crisis agenda. Hi, I'm Deborah and this is Analyst Cat today. ስለዚህ እንታይ ይብሉና ኣለዎ ኢጅፕት is eyeing an EU Security Council presidency ናይ ኣፍሪካ ሕብረት ኣፍሪካ ነዚ ሕብረት ኣፍሪካ ሓደ ሰብ እንታይ ክብሎ ሰምዐዮ ሕብረት ኣፍሪካ makes sense ስለዚ ናይ ሕብረት ኣፍሪካ ናይቲ Security Council ናይ ሰላምን ናይ ጸጥታን ፕሬዚደንት ናቱ ንኽትከውን ኣብ ትፅዕረሉ ዘላ ኣብ ኣገዳሲ መድረክ ከም ዘለና እያ ትነግር ዘላ ስለዚ ግብፂ ኣብዚ እውን ተታዓዊታ ኤርትራ ዓቢ ኣድቫንቴጅ ክትረክብ ትኽእል እያ ምክንያቱ ነዚ ናይ ሰላምን ናይ ጸጥታን ዝብል ብልፅግና ንዑ ማኒፑሌት እናገበረ ዝፃወቶ ነዚ ሕብረት ኣፍሪካ ማኒፑሌት እናገበረ ዝፃወቶ ኩነታት ኣብ ግምት ኢኻ ግብፂ ኣብቲ ቦታቲ ዝኣክል ቦታ ክሕዙ ከለዉ ኣብ ጉዳይ ናይ ሱዳን በሎ ኣብ ጉዳይ ናይ ሶማልያ በሎ ኣብ ጉዳይ ናይ ኤርትራ ከምኡውን ኣብ ጉዳይ ናይ ገርድን ገለመለን ኣብ መንጎ ክልቲኦም ዘሎ ኩነታት ንኤርትራ ዓብ ረብሓ ክህልዎ ዝኽእል እዩ ሬላቲቭሊ ስፒኪንግ ካብ ንብልፅግና ንኢትዮጵያ ጥራይ ዝግደፍ ግብፂ ኣብቲ ማእከል እቲ ክትኣቱ ከላ እውን ንኤርትራ ወላ እውን ፅቡቅ እንተዘይረኸብና እቲ ዳሜጅስ ክፍጠር ዝኽእል ብመንፅር እናጎደለ እናሓመቐ ክኸይድ ስለ ዝኽእል ስለዚ again this is also another important development ናይዚ ኩሉ ንሪኦ ዘለና ምስቲ ዶናልድ ትራምፕ ሽምግልና ኣብ መንጎ ግብፅን ኢትዮጵያን ክገብር ምዃኑ ነጊሩ ዘሎ ኣብቲ ጉዳይ እቲ ድማ ብልፅግና ሞር ኣብ ዓይኒ ናይ ዶናልድ ትራምፕ ኣትያ ስለ ዘላ እዚ እውን ነቲ ከባቢያዊ ኣካይዳ ንኤርትራ ድማ ኣገዳሲ ምዕራፍ ክኸውን ከም ዝኽእል ኢና ንግምት ዘለና ኩሉ ከተተሓዞ ከለካ ድማ ኣገዳሲ ምዕራፍ ከም ዘለና ክንግንዘብ ንኽእል ማለት እዩ